Mntana sekhaya, abantu baqhela inguwe ohlala esesuphini entyumpa-ntyumpeka ezingxakini enye emva kwenye. Abantu sebaqhela into yobana nguwe ohlenje ujongene nemililo yobomi. Uthi ucima ngapha kuvuthe ngapha, uthi ucima ngapha kuvuthe ngapha, uthi ucima ngapha kuvuthe ngapha. Wenje nje uphethe upipe ucima ngapha, uthi kwawuvala lo mnyango kuvuleke le ingxaki. Seyaqhelwa lento ngegama lakho nelifamily yakho. Seyaqhelwa like into yenu. Uqala konyaka ndithe kuwe okudalweyo kuyenzeka. Dilikile ubumnyama. I-sacred wealth ifikile. Isabelo sifikile kwizandla ezingcwele. Ngale date yanamhlanje le 0808 unyaka wesithoba ndivuka nomyalezo uthi uzungayimisi, uzungayiphosi le date. Ungalinga uhlale nje kungabikho nto ongayenzanga. Ndithe apha ezivekini ndanifundisa nge-4 elements zobomi ze-code kwi-live ebesinayo. Ndathi kuwe mbombozone zomhlabathi zisebenzise zonke za elements: amanzi, umoya, umlilo nomhlaba. Kuzawufuneka ke ngoku uqalise ukusebenze ngazo zombombozone zomhlabathi. Eza clans zakowenu zi4: umama, umamakhe notatakhe, utata, umamakhe notatakhe. Sebenzise zazibongo zoyi4 uzibize. Ixesha lokubana ke ngoku kuvulwe amasango wokubana nawe ke ukhalaze, ungxengxeze uthi no. Umama Lusande bethe okudaliyeyo kenzeka. Abantu they have found if testimonies zabo kulonyaka ngu-Augustine ngoku. EPA yam makhe kubekho into evulekayo noba yintoni na. Kwanele. Ndithi kuhamba ongxengxeza. Ayikokungxengxeza oko, you are actually commanding. Bethunani. You are commanding. Nawe kawukhe ufumane esisabelo sokuba okudaliweyo kuyenzeka. Lixesha lakhona ke namhlanje mntana sekhaya. Uqala kule muni nje izabe ikhona ibhengeza pha. Ze ningayihoyile into yoba kukho amafa amanintsi awenza konke yoba singayiboni le muli ikhoyo. Ibaleke gqitha uphume pha phandle. Uthethe. Unyathele ngeenyawo. Usebenzise zonke ezazifundo ninifundise zona kula live ye4 clans. Usebenze nge-totem animals zakho, thini ubize okwaziyo. Bethuna anifuni imibuze ke kule post yobana ubona njani iclan yakho kwathini. Ndifundise enough ngalento. Obufuna ubuza consult. Ayisekho into endawuphinda ndiphendule ngalonto. Mzontsundu lifikile ixesha lakho nawe mntana sekhaya ke usulwe inyembezi. Mamela ke. Njoba ilixesha lakho ngokhe uye kutyumpa-ntyumpeka. Kukho ke ngokwabe zafuneka bentyumpa-ntyumpekile nabo because they bakudala bebukele shem, kudala behleli bekubukele wena ku front row yezinto ezililisayo. So mamela ke. Uzongathatha ingxaki zabantu uzenze zakho. Nceda apho ufuneka uncede khona, but have limits and boundaries. Suthi gap ezintweni zabantu, jongana nawe. Lixesha loba nawe khawuzisula inyembezi, khawuzibeke phambili. Ngalamazwi mntana sekhaya 0808 ndithi kuwe ndazalwa ngenyanga ye8, ndazalwa ngedate ye8 naqala. Inkulu le mini. Amaphupha lemini makhulu. Uba unayo man irice uyibilise kancinci nje mntasekhaya ukuyiphe nendaka eziyaziphaphandle. Zininzi le date. Zinhlobo ngenhlobo. Ndazi noba zifikele mina ndedwa na. All the colors, yellow, black, andizazi neqana ozibone ezinye nemisile emide. Khawuhambe ke ukuzithi uthi ndiyabulela. Ndayamkela lonto inhle ifikayo. Mawungapheli lo nyaka man. Nawe oko wawulila usantyumpa-ntyumpeka years ago. It's your turn too. Mzontsundu.
everything is working out for me. Apho ndinyathela khona kukhokhela ukhanya, apho ndihlala khona kukhokhela ukhanya. Love and light, family. Peace out. Nango mhlekazi.